Nthawi ino ndipereke mpata kwa anzathu a media kuti mufunse mafunso. Dzina langa Isaac Salima kutoka ku Times. Nafanya mafunso kuti kodi mawalo amaenda ulendo andawala atsogoleri wa chipani cha DPP Peter Mutharika adzaenda nawo komanso adzaenda motani wapansi kapena pagalimoto komanso manifesto amene mukakhazikitsa kodi ngati afford mukhazikitsa ngati alliance kapena ngati DPP kupeza site kumva kuza kuti ngati alliance yanu ili manifesto mwaika pamodzi kapena lesi aenda paika pankhani manifesto. Ziko kwambiri anzathu amene wa Times nditengeso funso lina limodzi kenako ndi apase a chair. Anzathu a Capital. Zinanga ndinewezi ndongo FM. Mene akufunza anena kuti manifesto ya DPP yatenga chaka cha thunthu mukusonkhanitsa mfundo komanso kuti mwakhala panga research kwa nthawi yayitali. Tsono ndimene mwapangira mgwirizano ndi afodi oposa atawafotokoza kuti atawunika ona kuti mfundo nzofanana komano mwalumikizitsa bwanji manifesto amenewa pozindika kuti muna research yomwe munapanga DPP ndi research yomwe munapanga afodi pathu akhabe mfundo zina zomwe ndizosiyana komanso potengera kuti mgwirizano wangobwera kumene so research yawo iye ndi mgwirizano mwapanga kumene sindikuyembekeza kuti mwina zonse kuti zili 100% pa mfundo zina mwina zomwe mukusiyana munakhala asukambirana kuti mulumikizitse kuti zikhale zogwirizana ndi mgwirizano omwe mwapanga zikona. Ziko kwambiri anzathu a Times. Mwina nditenga second set so anzathu a Zodiac kale ne. Nthawi ino ndapasa chair kuti yankhe mafunso athu. Ziko kwambiri. Ziko kwambiri. Nzanga ndithandizira kuyankha. Mangofuna ndinene kuti tanena kuti program ya mamawa ya Mafunso imeneyo ndi ya invitation. Ndimafuna nene sevenepo okhawa amene ali invited kubwera akuluakulu eno ochokera kunja akuluakulu ma companies economy komanso andale amene akuzachita witness zimene Mafunso. Ife tonse tikawunikana panjamba kwa amene tingathe kuti tikaende ndi Professor Peter Mutharika kuchokera pa Upper Stadium ndio tizapita kwa Upper Stadium. Mayendedwe atsogoleri wathu ndikudabwa kuti lero yakhala Nkhani ndimene amayendera masiku onse ndimene amayendera nthawi zonse zizaoneka konko kuti tizabwera nawo helicopter tizabwera nawo mpatadenga kaya azafuna zaende nafe wapansi zonse zotheka inu muzangobwera muzaone zimene takonza kuti kodi Professor azaenda bwanji. Funso lachiwiri wezi yokhuza manifesto ndizoona kuti manifesto yathu yatenga nthawi tukuphika and at the same time nawonso afodi amaphika yawo. Manifesto mene anayapamba muja ya DPP siya DPP yokha ndi manifesto yawo. Titamaliza mene tinamba kambirana ndi anzathu a Ford tinawunikiranso manifesto ya Ford kupezeka kuti zimene zili mu manifesto ya Ford ndi manifesto ya DPP over 90% we are talking of the same thing. One, tithandiza Malawi kusisa mitengo ya zinthu. Forex ingapezeke bwanji kuti zinthu ziyambe kuyenda mezi mayendera. Kodi fertilizer sizija zoti 4,000 enkanso zija. Yeah, we are talking of realistic figures and many zilili background. Come to education, maphunziro athu apita pansi tikaona mwambo manifesto ya Ford, manifesto yathu tufuna titukule ana athu kumbaya maphunziro. Komanso noti kutukula
ana okhawo komanso zipangizo zoyenereka zipezeke kuphatikiza masukulu anuwa kumbali ya zipatala health. Mukuziwa pano ino kuti mpite pakwinzi apa ndi sirinji yomwe alibe ndi panado yomwe alibe. Tifuna zimene zibwerere mchimake. Tikaona ma institution athu mene akuyendera palibe ma institution amene akuyenda bwino ati makindi yatseka. Mukapita kwa SFFRFM mpaka lero sanayambe sakuziwa kuti fertilizer even wa program yawo yachokera kuti. Izi ma solutions ake mukayang'ana ma solutions athu ni ma solutions a afford ndofanana. That's why tikuti ife tapanga manifesto ya Malawi. Si ya DPP, si ya afford, koma ya Malawi. Ndekeze pompo ya pempe mina koti fuso ajiwili limapita kumbali ya manifesto mina afford ankepo komanso mwina ndi apempanzanga kungalandi mawu abweranso. Ndiye Nkhani ya manifesto kwambiri ndinayankhamonso kumambiriro kunena kuti chipani cha afford kupanga alliance ndi DPP sichinatengere ma positions, chinatengera manifesto ya DPP after kuiwerenga manifesto ya DPP. Nde kwambiriso ndiyankhulanso kunena kuti anzanga abale wanga kumpoto chipani cha afford sichinatengere ma positions, chatengera manifesto ya DPP, manifesto ya afford. Ataona mwina kuti chofunika ndi chani, chofunika kuthandiza Malawi kwaombula Malawi kwadali akupya pasi moto pamamba moto ngati chibungu. Ndi anazaona kuti I think ndimene kunena manifesto ya DPP ife tisatengereza position tiye nditenge manifesto ya DPP ndi yathu tigwire ntchito limodzi ndi DPP. In short, zomwe zili mu DPP ndi zomwe zili mu afford ndiye tingathe kungonena kuti manifesto yathu ndi imodzi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri eneso sindidutsa monse madusanzanga ndingo chitapo pang'ono fuso kumakamaka kwa Isaac 4 times kuna kuti ya president athu adzaenda bwanji. Ino anzathu a times timathokozani takhala nanu ma-activities osiyana-siyana. Pompano ndinayi nanu ku BICC kumene a president athu amapereka ma nomination awo kumeke. Kwimbi limene ndinali kumeneko a president akanakhala mayenda pansi ndikukhupa kuti akanapondedwa. Ine pamodzi ndiona mu organizing secretary general tinasankhidwa kukhala amodzi mwa akuluakulu achipani okalandira president pofika pamalo. Koma ndikutsimikizireni zinali zovuta ngakhale malo oti tiyime sanatheke. Ine ndikanagwa muchigulu cha wanthu mwinaso kupondedwa. Tinachoka chothawa kupulumutsa miyoyo yathu kukalowa mkati ngakhale apolisi amathawa. Ndiye tikana kuti president akayenda bwanji fuso ilili yankhulake ndoti president sangamayende pansi muchikhwimbi cha wanthu. President wathu mwanjira ile usakakhala mayendedwe abwino oti aliyense adzikaona. Ife amayi tikunyada achinyamata kunyadira president tikuvina koma tizikatha kuona kuti president wathu ndiwe ndeka akakhala ali mu ndege akakhala pandadenga amene anosi koma ndithu president wathu akayenda muchigulu cha wanthu kuti anthu azikatha kumuona komanso atetezeke. Kunkhani ya manifesto ayankha bwino afford ayankha bwino national organizing secretary. Nkhani yathu unaona kuti tikuti manifesto yathu inatuluka atapanga kaye research background. Lero lino ino ndine kuti tipite kumudzi tikangoyitana mwina anthu ochepa tiwafuse mavuto amene akumana nawo. Mulamuliro wa Malawi Congress Party mukumana ndi mavuto anje amayi ngakhale zimayi wakumudzi kwathu kwakwetemule akakuzani kuti mavuto akula ndi njala. Number 1 ndiye kuti chipani chachita pick kuti mmudzi muli chani njala. Number 2 ndalama yatha mphamvu tikapita kunsika ndalama sikutheka kugula katundu. Number 3 umphawi wazaoneni. Number 4 tikapita kuchipatala mankhwala kulibe. Ikakhala nkhani ya sugar ndende anawo malira kuti tudya phala lopanda sugar. So ndi zinthu zoti zikuyankhulidwa nsanje tuchitipa. Mavuto eni amene ali background.
ndiye sample ya kapena ndi questionnaire imakhala kuti yatenga zinthu zofanana zilibe kuti ndi questionnaire ya phone kapena questionnaire ya DBP koma aliyense amene akupanga research yeniyeni yolondola pa ground akupeza mavuto ofanana ndipo ngati zipani zimene zili zokonda anthu zofuna kuphula anthu pamoto zikuyenera zipereke mayankho kuzimene anthu akudandaula tsiku ndi tsiku kupyolera mu research imene yakhale kuchitika ndiye ife ndafoni tafufuza zinthu zofanana ngakhale iwo amene zakanikawo akudziwa chilungamo akatuma anthu awo kupita pa ground ukapanga research akumabwerera anthu ukanena kuti koma pa ground sipali bwino komabe tiyeni tizinena kuti boma ndi lomweli boma lingakhale lomweli anthu akuti anakuwuzani ndani musiye zimenezo musazanenesoyi anthu akuvutika pa ground chilungamo akuchidziwa ngakhale president akudziwa kuti amalawi akuvutika koma asankha atseka makutu atseka maso asankha kuona ngati amalawi azakhala osaganiza kupita chitsogolo koma aya amalawi sitingabusise mpaka nakale lero lino mukamanamiza kuti mufuna muzitipatsirana obadwa kumene ndalama tikungokuyang'anani ukama zambiri zimene mwana ama manifesto mwanu tawerenga umangoseka soyeza kuti anthu awa ayi ndithu zinthu zasokonekera abalalika ife tikubwera ndi solution kwa Malawi DBP ndafodi ndi mayamba silipereka ulemu yayi asogoleri amwe mwanazathamiriya kuli mukuziwa kuti kumuzi kuli anthu amene akukhala masiku 30 or 2000 wajose kuli mukuziwa kuti kumuzi kuli anthu akukhala 3 days or 4 days osati kusamba opanda sopo shuga uja timangula uja 600 kwacha uja shuga uja lero ana akupita ku skulu osadya phala uroni chere mumaso kuti akeke muphala sikuchitika muzi andi tikamakamba zoti mpulumusi ndi Professor Arthur Peter Mutharika ifa DBP ndikuti kulapisangati ndizoona chifukwa anachita ndiponso achita komanso ndipembe azathamiriya kuti ndimatha kuona pena zithunzi kutusa zithunzi kumayipisa president athu majambula mwina amene mukuganizira amene akupangira pena tipembe kuti yayi abiye msogoleri wathu ndi president wathu ndi bambo athu tenti mulemekezeke atumikire dziko lino kuti aphule Malawi pa mavuto amene anthu akukumana nawo chifukwa Malawi akuzunzika kwambiri mwina ife timakhala tawuni munomo bona timatha kumaona zina ndi zina kumudzi lero kumuzi kodi ndi angati amene angagule thumba la fertilizer 150,000 kwacha ndi angati kumuzi lero thumba la chimanga lero lafika pa 100,000 ndi angati security guard amene amagwira ntchito ku Sekiriko ndalama yake imene amayandira 75,000 kwacha 75,000 kwacha munthu akugwira ntchito 30 days kungogwirira thumba lokha la chimanga lomwenso thumbazo sikukwananso kuyanga na ife ni mishemu apo isi jombo akuchita kumasokesa jombo kumadangana mukaunjika jombo yoti avale zofesa chiswani kwambiri tikamati mpulumusi ndamina kubwera mbali takubwera ni mambo zawo ndikoti mpulumusi azati cha awu za Malawi cha anina kuti cha so mawa kuchitika zinthu boma la Malawi lapa 16 liyambira mawa boma lapa 16 liyambira mawa boma liyamba mawa bwera musangoona kuti kodi kuchitika za mtundu wanji mawa amene ali tambala wachi kumuzi amene tambala jamaa ili nthawi yoperewera chifukwa tambala malira nthawi yakuno 2 koloko nthawi zina 12 koloko kumalipo atambala ina amene ya 8 koloko taabwesa atambala amene uzali mawa kuchita kujamba onse achiro kumwabwesa atambala amene chifukwa mawa tikaika maloko pakhosi paite mamanga ndi maloko mawa muzaone chifukwa mpulumusi akubwera kuti akongola Malawi zikongwambiri. Yeah, we can take another set. I think in the interest of time, tita langa muta kuti yankira tikamapanga one on one. Otherwise, nimafuna ningofusa kuti manifesto yanu how legally binding is it kuti ngizana ndorani maso za security mwaiko za modern they can respond to them one on one. Okay. Zikongwambiri anzatu Zodiac mwina alisu mafunso yenu anzatu wa media kabena takutseka government takutseka. Thank you very much. Tutokoze chair briefing yatu Honorable Suleiman komanso tutokoze mbali yonse ya DBP ndi anzatu sokumene kupa na watu wankulu anzatu forward. Machine EPM machine akuti azaenda Yetu
Yeah, I'm here. Yeah, you can. Okay, very good. Zimu mwambiri Kasim, Aubi, Team Zodiac, Tima Unyandira. Chimetu mnena ndiyo kuti manifesto ya DPP ndi afford ndi MOS. President amena wimira DPP ndi afford ndi MOS. Koma mothandizidwa. You know kuti tili ndi Enoch Chihana amene ali president wa afford amenenso pa 16 bana kuzakhala second vice president. Kusonyeza kuti ndipo muione timu yo maturity imene momo. We are serious. We mean business. Ziko pamene afika hapa tufuna anthu serious. Anthu amene akuziziwa kuti tichite press button it. And if you look at the capacity, the capabilities of Professor Arthur Mtalika, Dr. Jenny Ansar, and the Honorable Enoch Chihana, there is no other team on the ground. Kasi ndima reporters mugusiwa gale. This is business. We want to revive the nation. At the same time, we have maturity, which even the donors are happy. They are satisfied. Tikangupanga ma formalities aka 16 muone mene madollars angabelele mziko mmoja. Kumbali ya security ndinene pano kuti of course chilolezo napasidwa apolisi chita promise kuti atiteteza koma sikudalira mbali imodzi yokha ifenso ngati chipani tili ndi security yathu imene ili yamphamvu kwa muzo ati DPP ndi chipani chachikulu kwambiri Malawi muno. And security yathu siyamasewera mumaona asonoka maziwa asonoka kuti security yathu ikafuna kuchita secure pamalo pamakhala kuno bwino. So anthu asadandaule security ndiyokwanira komanso aliyense amene akubwera kumjamba amene ndi wa security wa ABM. Yes. Aliyense amene akubwera kani zimayi kani mwana amene yoyo payekha amene yonse ndi security yathu ya chipani chathu. So mafuna ndikusimikizire na Malawi kuti bwera mamasuka mukhoza ndithu kunyamula ana anu kumbuyo kumabwera kuzakhala msonkhano woti simunawonepo. Mukuziwa kuti ndale zathu ku Malawi kuno zimayambira pa Njamba Freedom Park. Zikuyamba mawa tikuzatseka pa 16 pamene tikuchotsa boma la Nkhanza, boma la Sankho, boma la nepotism limene ife amalawi kuno kumwera, amalawi kumpoto, ngakhale ku Central Region, ku Eastern Region tavutika nalo kwambiri. Amene akunjoya ndi ngongole za nifu ndi azibale awo okha ni mtundu umodzi. Nepotism yafika pa West. Ana president ali munchito za boma wopanda kupita for my interviews zizukulu azipongozi onse akudya ndrama za misongo osapita mukuziziwa kale ngakhale manena kuti DPP ndi nepotism koma umboni ndokuti Malawi mauona nokha Sankho maliona nokha ife zimenezo tikuti ayi afford DPP ndi ma partners ena tikwalandira mawa tikupita chisogolo kuti tipulumutse Malawi. Ndipepe kuti tisanamalize mwina anzanga ngadali ndi mawu amodzi awiri nditseke ndiyambira 40 then ndimalizira adirect athu ama zikumwambiri. Potitili kumapeto ndimafuna kuti Amalawi choyambirira ndapatse masamu amene pomaliza akhale ndi yankho la chisankho cha 16 September. History is open kuti Malawi Congress Party sinawineko chisankho. Ndipo history is open kuti akapeza mavoti iwo okhakayima ndi 1,400,000 below. Ndipo tonse tikudziwa kuti pamene achakwera anayima pa 2020 nkuwina kupikisa ndi Professor Arthur Mtalika iwo anandizipati Peter Mtalika yekha kupikisa ndetha. Akudziwa bwino zimene zati kuchoka kumene zipani za 40 kulibe zonse kulibe. Amalawi tukufuna 50+1. Chakwera sanapeze ku 50+1. MCP sinapeze ku 50+1. Lero angatsimikizire kwa wina tsimikizire kuti MCP yamala nati yamala nati. Tumele yapita iwonso akudziwa zimenezo. Zawa umboni wina ndionena kuti vice president wa dziko lino Right Honorable Usi
anayankhula akuti kodi pa Malawi akufuna mafuta osati kumauza kuti mafuta hawo alipo koma Malawi akugonere koma tafyo akutsimikizira iye ali koma lomweyo limodzi kacha kwene koma kuti Malawi sakufuna zimene achakula kumenya Malawi akufuna kuti asamangoyankhula koma zinthu zikhale pa tebulo. Ambuya kudalitseni kuti pamene mukudikirira kudzavota voti ya pa 16 ndiye imfa ndi moyo kodi timpatse chakwera tifepo kapena tipereke kwa profesa akapita mhali kutaka kumotsi zili manyamata zilo mwambiri director of Mungu kumbusana kuti mwa Malawi amene ali kufunga kwa chisango amene ochuluka azimayi. Azimayi wonse kumene mulipo kama voti yanu kuti pa 16 September mukavotere DPP. DPP ndimene kubwera ndi mfundo kapena kuti manifesto yopereka chiyembekezo kwa ife ndi mabanja athu. Azimayi kavutika, azimayi kasauka, azimayi kanyozeka. Tikulephera kusamala ana akungoyenda ntawuni mu midzimu, ana akusowa zakudya zimene amayenera kudya zamagulu. Tili mantha kuti mwina 5 years kutsogoloku ana athu mwina tizeru tizakhala tovutirapo chifukwa cha madyedwe alero amene akudya nathuwa movutika kudya ndi limodzi mwina sadya kumene nthawi zina kungogonera mangophika nthawi yakwana kuti amayi tituluke mu mphawi umenewu. Ndiye ndifuna ndibwereze kuti voti yathu ndiyofunikira kwambiri kulikonse kumene muli nsanje tuchitipa isamaleni ifeyo pa 16 September mama omwe kusanache tikakhale tili pasere kuonesa kukwiya kwathu kuti tithani ndipo Malawi Congress Party ndi kuyika DPP imene ipereke mayankho ku mavuto athu tatopa tavutika tasonzika azimayi ndipo ine ngati mayi zanu ndine mboni ya mavuto amene amayi onse tatutsamo. Ndadya nawo chitedze ine apita chitedze amayi anzathu kumachinga ndadya nawo chitedze lidachilawa sizoona. Ndadya nawo nyika kusanje sizoona. Ndadya nawo udzu kuphalombe udzu wongopulula kusefa kudyetsa wana sizoona. Malawi Congress Party mwatilakwira kwambiri. Zisadzachitikenso mu history ya dziko lino zimene mwapanga. Ubwino wake mukatuluka simudzalowaso. Simudzalowaso simudzalowaso ngomayi. Simunapange bwino. Masiya mbiri yoyipa. Olopali pa mtundu limanena kuti mtundu umene osadzasaka kosofumu. Matichitisa manyazi kwambiri. ya mambo kuna niseke maana kuti ngakhale kumpira kumene aize kimakonda ndi masaka za mpira maripota amami za mpira tapanga limodzi ngati timu sikuchita bwino timasintha kocha and nthawi ino yakwana kuti tisinthe kocha wa dziko lino waletera even to fulfill one promise imene anapanga zakanika choti tisungire kocha amene ija tikwenda tichonse kocha wina abwere nzeru za nyuwani and kocha amene ufuna ife ndi amene tinamuona kumbuyo mkuti nawe inapo nditu dziko ndi profesa akupita mthalika ndi amene tifuna ukabwere no amenewo ndipaseni ya modera kuti tipange makumaliza zotseka tsuka dziko mwape Ifika mumbiri ache athu mama uno maso tukoze timu yonse mbali ya TVP komanso timu yonse mbali ya court chifukwa kumano mauno kumemeza anthu kuti mawa tikwenya wani tiyambire concerts kumene kuti manifesto launch tibwereze kuti it's by invitation ndiye amene tilibe kadi yoti tikalowere pakhomo isavulike tilondole njira yopita kwa stadium tikadikire profesa atapita mthalika tikaende naye tizikapita kumjamba kuti amalawi aziwenso kuti afford komanso TVP yabwera matali no akulu kusogolo kuno komanso anzathu media ndilole malize program yathu mama uno kuti no tiite manita zina kwa kusogolo kuno matali no ndilole ndipemphe kuti amnatsekule mpemphero atitsekelenso ndipemphero atseke masapemphera oyera mwarada imamini mmadza pakati pathu kutilola kuti chiro sitikambirana imukale nafe tikumatilola kuti mayamba nafe tikumatsiriza nafe kudziwa kuti nzeru zanu atali zinesapangitsa kunena kuti winalesa akapereke mfundo zofunikira kuthandiza amalawi ndi amene akuvutika
chifukwa anakhala pano kunena kuti ili pano apereke mfundo zawo inu mukhale nafe munayamba nafe ndipo mukatsiriza nafe mulemekeze mutamandike muzinati tipemphera amen. Pano tafika sopano ndi pamapeto pa msonkhano wa atolankhani umene unali kuno ku likulu la chipani cha DPP ku New Naperi mu mzinda wa Blantyre. Msonkhano uno anapanga ndi DPP komanso a Ford. Paja mukati kumbukira bwino zipani ziwiri zimenezi paja zili mu mgwirizano wa kuchisankho Electoral Alliance umene akuyendera limodzi kupita kuchisankho chimene chikubwera pa 16 September. Pano panabwera akuluakulu osiyanasiyana. Panali a regional governor a chipani cha DPP Charles Mchacha, panali a national organizing secretary honorable Samia Sulemani anali pano, ndaona Maina Vicha anali pano, komanso a director of campaign a Ford, komanso ndi akuluakulu ena kuchokera chipani chimene cha Ford anali pano, amene amalankhula ku mtundu wa Malawi akukonzekera za manifesto launch imene ichitike mawa chipani uchitika mawa analiamba, ndipo lero amakufotokozera zimene anthu ayembekezera kuti mawa kukakhala chani. Ndikuseni kuti ndikumaliza sopano zonse kuchokera kuno kuti ndakuziririza zikabanja pa aseke. We want to send a message to Malawians that the day that we have been waiting for has come. The day that Malawians been waiting to get answers for their problems has come. Our manifesto has been well researched, well cooked. It talks to the problems that we have on the ground, and it gives solutions. That's why we are here today to tell Malawians to come in their large numbers tomorrow to witness the ceremony of the manifesto launch that will be followed by a campaign launch at Njamba Freedom Park tomorrow. So it is a big day for DPP, Ford, and all partners that are coming with us on this journey to 16 September 2025. Maybe how unique is your manifesto? Our manifesto is very unique in a sense that it is tackling all problems, all issues, and giving straight answers to those solutions. For example, I'll tell you, it is looking deep into the youth, and it is giving solutions to the youth. There is a special treatment that will go to the youth, not what we have seen happening underneath. We're going to restructure that NIF and benefit the youth. The details of the program are in there. I do not want to disclose now, but come and hear them tomorrow. It has also taken care of our old people who have been left without even being paid their pensions and neglected. It is there how we are going to look after these people. I wanted to say that our manifesto is built on Malawian problems and Malawian solutions. We are not expecting to get free money from anywhere to fulfill our manifesto. Being in government before, we have the experience. We know where the money is. We know how we can play around with the same money that is being chewed by MCP government, Jaguera and his boys. We know how to use that money wisely so that it goes to the grassroots. We build our economy. We drop the inflation.
imagine inflation when we were giving them the government. We were in a single digit. Today, we are almost 30%. Trust me, you reporters know better. This country is finished. chakuno muchichewa munatangoti fotokozera ndi uthenga wanji waukulu umene mufuna Malawi akhale nawo pamene mukonzekera manifesto komanso campaign launch? Yeah, uthenga waukulu ndonena kuti mawa ndi tsiku limene Amalawi takhala tikuyembekezera, takhala tikuona ma manifesto ena mbuyomu, manifesto ngati akuwerenga nthano, manifesto akupitiriza bwera ndikuzamva mfundo za manifesto ya DPP ndi A4. Muli mfundo menemu zimene zikukhudza Amalawi pa ground. Mavuto amene Amalawi tikumana nawo tsiku ndi tsiku. Kusowa kwa chakudya, kusowa kwa forex, ma business apita pansi, kusowa kwa mankhwala muzipatala, kusowa kwa zipangizo m'masukulu mwathu, kusowa kwa mafuta. Lero ndikupira kuti nanu apa masiya magalimoto kunyumba mabwera kapaza, mafuta kulibe. Kodi tipitirire ndi zimenezi. Manifesto yathu ikunena mavuto amenewa komanso kupereka ma solutions, ikupereka chiyembekezo kuti kodi vuto ili tithana nalo bwanji. Sitikungokamba iye ngati mene akukambira nawo. Ife mukuziwa kuti takhala mboma kwa zaka zambiri, tili ndi experience. Manifesto yathu ndi A4 sikulonjeza kuti tikatenga ndalama kwina kwake kaya kwakuya kaya kuti ayi. Ndalama imene timapanga Malawi muno ndi ndalama yokwana kuti Malawi tikhale ndi ufulu. Tinazoonako mbuyomo malemu bingwa mtalika mzimu wa wose mtendere anali ndi budget, timati zero deficit budget yopanda kuthandizidwa ndi wina aliyense. Komanso ndi nthawi yokhayo imene Malawi anakolola chimanga kuti timasowa poyika. Zinatheka bwanji? Ndi DPP yokha imene makwanisa zimenezo. Ndiye mawa tupambe meza Malawi ozungulira muno Blantyre. Bwerani, manifesto iyi ndi yanu wa Malawi. Inu anyamata bwerani muzambe mfundo zili mmene. Mwaona tikongoleza nifu angopereka chigawo chimodzi, angopereka kwa mtundu umodzi. Kumpoto, kuno kumwera, ku east, palibe. Kulilongo kumene ambiri angogawa nochepa. Tifuna zimene zisinthe. Ndalama zimene zikuonongedwa kumene kuja ndizokwanira kuti Malawi nyamata wina aliyense achite benefit. Kuli program manifesto imene msindulula pa muzayione imene kuchitani target ino ya nyamata kuti Malawi ipite patsogolo. Akulu athu apasidwe zoyenera zonse. Pano anasiya kupasidwa even ma pension. Ma institution athu adi machiyatseka. SFFRFM yatseka. NFRA yatseka. Pitani muone ku immigration sizikuyenda. Pitani pa road traffic apa sizikuyenda. Chilichonse chaonongeka. Hope ya Malawi ndi manifesto imeneyi mkwizano wako DPP utsogoleri wa Profesa Azapita Mtalika, Dr. Jena Ansa, komanso Enoch Chihana ndi ma partners ena, komanso ndingopereka boka hint. Bwerani muzaone kuti mabomba Sunday tikulandira lendo ena muziwana Sunday ziko mwabe. So how do you go binding with your manifesto since you said it also speaks to your alliance with A4? I can say that both manifestos, we have come to a conclusion that we are going to use the DPP manifesto, which also is incorporating some issues which were brought by A4 into that one. What we are saying is that A4 and DPP, as the ruling parties, will use the DPP manifesto, which will be endorsed tomorrow by the President of the Alliance for Democracy. After going through it and giving his thoughts, we have come up with the final document which we are unveiling tomorrow, representing both DPP, and it will be endorsed by the fourth president. Thank you. Good. Yeah. That's Yes, that was fine. All right, so first of all, introduce yourselves. No, I am Chris Michael Taulo, the Deputy Secretary General
operations of the entire party in this nation. So you belong to Malawi Association. Sure. So as a body, you have entered into this partnership with the DPP, and tomorrow is the launch of the manifesto as well as the campaign. How confident or how sure should we afford followers be with this partnership? In the first place, we are Alliance for Democracy, the experts of alliances in Malawi more than another party. And we are very well experienced in making alliances. And if you read history, you agree with me that it is a fault that partnered with almost every party in power since 1994. So I want to assure our Malawians and the AFOD members in particular that everything we're doing here at the top is that for poor Malawians. Our target is to save those who are suffering. What are the sufferings in Malawi? Everyone knows that primary commodity in Malawi is food, just like anywhere else, should I say elsewhere. Now we are saying, because we're targeting to deal away with the deliberate hunger that has been created by the Malawi Party regime, we know for sure that evidence is on board that it is DPP that ended hunger since, and should I say, that was created also in 2019, should I say 2022, the coming in of Bingo Mtalika sorted out all this mess, and a supply of maize was everywhere. We had bumper harvests, and we were able even to donate to Europe, in America as well. So now we are saying the assurance of ending hunger with the DPP is a very open secret than another political party. Fine. In closing, you are saying how sure our members should be. I'm ready now to conclude that. We think of why we don't have maize. The answer is because of exorbitant prices of fertilizer that has come into the individual families accidentally. In this regard, these people expected that putting Chakwera in power, the fertilizer would be below 20,000. And now, to their surprise, fertilizer now is 150. So now they don't have anywhere to get any money to top up on 20,000. They already thought it's expensive to make it 150,000 to buy. Now that one made every wise and unwise Malawian to fail access to a bag of fertilizer, hence hunger. So we say it's a deliberate, it's a money-made hunger in this nation. Kumene amatsatira afodi tulupirire mota ndiri kupitisa kumene mwapanga oti ndi wabwino kwa iwo onse. Okay, toyambirira netse pano mowopa muno tate weniweni wanthu osauka ndi Professor Athapita Mutharika wa anachitawo umboni tili nawo. Professor Athapita Mutharika Malawi tinamuwira tinanena kuti tikukhala moyo wovuta, amagulitsa thumba la fertilizer 20,000, sugar 450 kwacha, fresh 80 kwacha, ndipo fees ya university 180,000 per year at that time. Malawi atabwera nzathu uyu akulamula lero ananena kuti ife tikupa chisoni akuluakulu Malawi muzilipira 181,000 fees ya university pamene pali boma ili ukondera kutera kwa papa ataphunzira katusa olemera okhaokha ana amphawi saphunzira. Ndifuna mundivotera ine kuti aliyense aonetse kuphunzira sukulu. Ananena kuti fresh uyu mukula ite kwacho ndiotula kwambiri amene iyi afunika kuti mundivotera ine kuti atsike kuti aliyense azikwanitsa kuchapira fresh. In short, anakamba za sugar kuti sugar uyu mukula 450 ndiotula afunika anthu osauka amene anthu osauka mundivotera ine kuti adzatsika lisazimati pomaliza. Ananena kuti njala mdziko muno itha mukandivotera ine because fertilizer ndi 20,000 Malawi sangakwanitse iyayi tikufunika fertilizer atsike akhale 4,000 ngati. Now if afford it kuja tampatsa munthu umpando fertilizer from 20,000 to 150 panopa tikuzotola 200. You fresh pa 8 kwacha anafika 1,000. Then sugar pa 450 wafika pano 6,000 then 5,000 just like that. Now tunena kuti
pezo sezi kodi umboni woti udwachita udusachita ulipotani tikuzana Malawi kuti umboni woti Professor Peter Mutharika tonse tinawo wopenga wabwinobwino akudziwa zoti chakwera sangathe tonse tikudziwa wopenga wabwinobwino akudziwa kuti chakwera kuti 20 kungu apatsa bomba pa 26 September apa 16 September ndio kuti sugar uja pangara pa 6000 akapatsa fika 2030 azakhala pa 13800 mexpert amasamba mangaka so tunena kuti tikufuna boma langa tilapita limene anatenga boma lija linakhala stable osakwera kwa katundu dolo sakwa osatani kuyenda nalo 6 years we build tikukhulupirira kwambiri kuti ndiye khai amene angakone ifafo tukhulupirira bwanji tukhulupirira kuti zimene a Professor Peter Mutharika anachita kwa zimene so timaganiza kuti feti chiti zimene so Professor Mutharika akonzeka kuti achite zimene so feti nakonzeka kuti chiti so tanena kuti we sitikuyenera so kuzipanga so separate ife we are one using the name democracy as manzanga ina napanga kale tunena kuti Democratic Party komanso Alliance for Democracy point zathu mapila zathu skeleton yathu yomangira dziko limodzi chifukwa chake kutsimikizana Malawi kuti TNT support Professor Peter Mutharika komanso Vice President Jenasa komanso Second Vice President Enoch Chihana ni short pomwepo mutulole ndikokambapo za marani akula pangolini Jenasa chifuna kuti pa Jenasa poka minus Peter Mutharika akuposa President aliyeso waipira mdziko ndi class ndi munthu woti wakugwekuzapo milandu mumaona kuti Justice Jenasa kusenza kuti wachilungamo kuyambira kumalamulo komanso Bishop Jenasa wachilungamo kupita so kumalamulo school yapa mwambo kosa aliyense waima ku except the president APM kutoka pamenepo kukonda chilungamo ndi munthu amene kudziwa kuti corruption aithetsa tsiku limodzi fo ndi wopa Mulungu komanso woweruza mlandu Malawi konzekani basi zinthu zaita tunapa. Thank you. Okay.